Salvete, parentes! Here is the vocabulary for week 2, and let us begin. Quid est? Quid est canis? Quid est canis? Ah, hic est canis. Quid est cibus? Quid est cibus? Ah, hic est cibus. Quid est familia? Quid est familia? Haec est familia. Quis est? Est mater. Quis est? Est filius. Quis est? Est filia. Quis est? Est pater. Quid est felis? Quid est felis? Oh, est felis. Felis non est canis. Est felis. Quid est mensa? Quid est mensa? Oh, haec est mensa. Quis est? Quis est magister? Quis est magister? Ah, hic vir est magister. Quis est? Haec femina est discipula. Magistra. Quis est magistra? Quis est magistra? Ah, haec femina est magistra. Sum magistra. Quid est agit? Agit. Quid est agit? Quid agit? Quid agit? Ah. Quid agit? Quid agit puer? Ah. Quid agit puer? Puer bibit. Consumit. Consumit. Quid agit puella? Puella consumit. Docet. Docet. Quid agit magister? Magister docet. Quis est? Est discipula. Quem magister docet? Magister discipulam docet. Magister discipulam docet. Dormit. Dormit. Quid agit Felis? Felis dormit. Latrat. Quid agit Canis? Canis latrat. Latrat. Dormisne, Canis? Minime. Canis non dormit. Canis latrat. Ubi? Ubi est? Ubi est Waldo? Hic! Hic est Waldo. Ubi est Waldo? Hic. Hic est. Cella. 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 Ubi est? Est cella. Ubi est vir? Vir est in cella. Cubiculum. Cubiculum. Ubi est vir? Vir est in cubiculo. Tablinum. Tablinum. Ubi est vir? Vir est in tablino. Triclinium. Triclinium. Ubi est vir? Vir est in triclinio. All right. Ladies and gentlemen, thank you so much for watching, and I really look forward to seeing you this coming week, and it should be great and fun as always. Valete, discipuli! Valete, parentes!